jaarlijk. Vakken weken leren varken, zoals gemollig krachtaardig. Vakken weken leren varken, vakken jaarlijk. Vakken weken leren varken, zoals gemollig krachtaardig. Rij die varken, thuis die varken, rij die varken herrlijk. Arne zingo eens de varken, zoals gemollig krachtaardig. Rij die varken, thuis die varken, rij die varken herrlijk. Arne zingo eens de varken, zoals gemollig krachtaardig. Gorin ma valachen, hielden garalde, gorin ma valachen, gade vergen, gorin ma valachen, hielden garalde, schommelen, junniken, wenesprek. Gorin ma valachen, hielden garalde, gorin ma valachen, gade vergen, gorin ma valachen, hielden garalde, schommelen, junniken, wenesprek. Gorin ma hoes, my odra, junte, stark bouter, hielden vergen, gorin ma hoes, my odra, junte, schommelen, junniken, wenesprek. Gorin ma hoes, my odra, junte, stark bouter, hielden vergen, gorin ma valachen, hielden garalde, schommelen, junniken, wenesprek. Gorin ma valachen, hielden garalde, gorin ma valachen, gade vergen, gorin ma valachen, hielden garalde, schommelen, junniken, wenesprek. Gorin ma valachen, hielden garalde, gorin ma valachen, gade vergen, gorin ma valachen, hielden garalde, schommelen, junniken, wenesprek. Gorin ma hoes, my odra, junte, stark bouter, hielden vergen, gorin ma hoes, my odra, junte, schommelen, junniken, wenesprek. Gorin ma hoes, my odra, junte, stark bouter, hielden vergen, gorin ma valachen, hielden garalde, schommelen, junniken, wenesprek.